Give me that, my small pan. Small? Pan, oh. Another pan. Inside. That is, okay. Okay. La hawla wala quwwata, astaghfirullah. Oui, salam alaikum. Où que vous soyez, ce soir aussi, on va essayer de venir décortiquer un peu en ce qui concerne les hommes et les femmes qu'il ne faut jamais épouser. Donc, on va attendre qu'il y a quelques personnes sur la ligne pour que nous commencions. Et il n'est pas sans savoir aussi que la femme qui nous avait contacté la fois passée en ce qui concerne son mari qui avait engrossé sa servante, qui avait voulu se suicider. Donc, elle nous a recontacté encore. Donc, comme vous et moi, on a essayé de faire notre mieux, de l'aider à ce qu'elle trouve vraiment une solution pour ne pas divorcer. On a essayé de faire notre mieux, alhamdulillah. Batini, Batini, donc ça a fait effet positif. Donc, vous savez, il faut être reconnaissant, comme elle l'a dit. Le jour qu'elle avait eu ce chagrin, où elle a voulu même se suicider à cause des effets, à cause de son mari. Donc, aujourd'hui, elle est super contente de nous, vous et moi. Parce qu'elle a lu vos commentaires, elle a beaucoup apprécié vos commentaires, donc, et je lirai après son message. Ok, à tout à l'heure. Room measurement. कितना है? हाँ। 3000 discount. You are taking new room? No, no, no. This. Okay. This is 3700. That you pay more. 1 lakh deposit. See. Per month rent, 30,000, yeah, per before, yes, Monday come, this room. Acha. He say, "Give me small discount." I'm talking 5,000. He say, "No, no, no, no. Only 2,000." Okay, no problem. You no discount 2,000, I'm pay 30,000, no problem. You understand? Yeah, I understand. But no give only 2,000. He said, "Minimum 5,000." He said, "No, no, not possible 5,000." He said, this agent, Smile Tailor, he said, "No problem, I'm 50-50 divided, no problem. I tell you, you agree, okay, no problem." He said, he said 27. But minimum 4,000, but no 4,000, only 3,000. Oui, Sadigatou Fatoumata Diallo, bonsoir. Comment allez-vous? Oui, bonsoir, bonsoir. Je vais voir vos commentaires. Je sais pas si vous m'entendez. Si vous m'entendez, essayez d'envoyer un cœur pour que je puisse savoir que vous m'entendez. Essayez d'envoyer un cœur. Voilà. Faites-moi signe, hein, si vous n'entendez pas, essayez de me faire signe. Voilà. Oui, coucou, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, comment allez-vous? Et j'espère que chacun de vous a pu faire la prière où il que ce soit. Donc, je voudrais au moins 20, comme ça on va commencer. Voilà, Di Diallo Ba, oui, coucou, bonsoir, comment ça va? Vous allez bien, la famille? Hiɗon e selli ka wonɗon? Hajja Mariama depuis USA, meɗen salmina on. Salmina ɓeynguure mon nden. Voilà. Il n'est pas sans savoir, taw on jaɓu stressugol, taw mo jaɓu stressugol. Sa stressi, saanga ka stress ɗuɗa ɗon, a giɓoto anndude ko honɗum watta. Ko si feƴƴoyi non tawa batti a stressano. Si stressa haa gayna ninsoya tawa gayni laawaali. Surtout si tawi woni tu as mal réagi envers la personne. Donc, oui, Mariam Diallo, oui, bonsoir. Bonsoir à tout le monde. Ɓe mi yi'i innde mum, ɓe mi yi'aali, je vous salue tout le monde, où que vous soyez dans le monde. Je sais que je suis de cœur avec vous et vous êtes de cœur avec moi. Aujourd'hui, on va essayer de décortiquer quelques aspects en ce qui concerne les hommes à ne jamais épouser. Oui, Bente, salam alaikum. Des hommes, quel que soit, ko ɓe mari jawdi wo, ko ɓe mari jawdi, il faut jamais les épouser. Sinaa ɗum ko ninse wonanoyta ma. Ainsi aussi que des femmes. Il y a de ces femmes très belles, tawa ɓuɓɓine haa ɓuuɓa jonnaaɓe, mais wonaa droit ɓe jombeede. C'est des femmes à ne pas épouser. Parce que quand tu le fais, tu vas le regretter à vie. Surtout, surtout quand il y a des enfants parmi vous, entre vous, tu vas regretter à vie. Donc, oui, Bente, how are you? Kono ay, paykoy maako ɓe selli. Awa. Donc, la sœur, elle nous a contacté, o faalanoɗo wartagol tellement himo moni, himo sicci. O heɓani moodi makko han suudu heewi. Jooni non, moodi makko tawi alaa ko waɗa sina waɗugol ko neɗɗo fof meeɗa heɓude, heɓingol golloowo ɓeyngu makko on. Donc, ɗo anndi, comme je vous l'avais dit, la femme, elle nous a contacté. En fof, onon e min, en fof waɗen, on a fait des conseils. Et Dieu merci, elle a lu, elle a vu la vidéo, elle a lu vos commentaires. Donc, nafi mo moƴƴa, moƴƴa. Oui, Binta Bari, bonsoir, bonsoir. Donc, je vais revenir sur son message qu'elle m'a écrit. D'où elle a écrit, elle dit, Assalamu alaikum, monsieur Barry. Comment allez-vous? Vous allez bien? Et la famille, tout le monde, ça va? Ok, vraiment, je vous remercie, vous et vos abonnés. Depuis que j'ai vu votre vidéo et les commentaires de vos abonnés, vraiment, ça m'a beaucoup soulagé. Ça m'a beaucoup soulagé. Et le fait que j'ai gardé le silence, j'ai pas créé d'embuscade. Donc, mon mari est revenu à la maison avec sa maman pour me demander pardon. Le fait que j'ai pas créé de scandale, j'ai pas fait de pagaille. Donc, lui et sa maman m'ont prié de pardonner. Donc, quelque chose qui fut fait, j'ai pardonné. Donc, depuis ce jour, lui et moi, on est très close. C'est-à-dire, hiɓe hiɓɓondiri. Yaya Habi, depuis Kontia. Yeah, bonsoir, Yaya Habi, comment ça va? Bon, maman, on est. Donc, oui, oui, ça va. Et la maman, elle va bien. Donc, comme je le disais, depuis ça, elle et son mari, vraiment maintenant, ça commence à aller. Et le monsieur, il a reconnu les faits. Il a demandé pardon à madame. Et il a encore promis à madame qu'elle sera heureuse le peu qu'ils vivront ensemble. Parce qu'il reconnaît qu'il a fait vraiment une très, très grosse erreur. Donc pour lui, oui, Aïcha Ba, J'ai mes enfants qui m'appellent depuis Conakry. Oh. Yaafee lan, s'il vous plaît. Donc, en fait, gorko on, vraiment, il a eu prise de conscience. Allô, oui, salam alaikum. Oui, alaikum salam. Hiɗa jam? Jam to, habbe mi noddita on dans une heure, nani? Habbe mi noddita on dans une heure là, en direct. Mi sikku on weelaaka ka? Mi sikku on weelaaka ka? Awa, hari ko honno? Fii tun en yewtu. On wulɗaama baabe mon. Jooni mi nodditay on jooni, nani? Mi nodditay on jooni. Ok, bye. Donc, yaafee dey, vous avez vu, c'est mes enfants qui m'ont appelé. Lan naɓi ɓe janngugol. Donc, ɓe ɗiɗo, ko kamɓe woni e noddude, wo ɓe faala tun men yewtu. Donc, ɓe wulɗaama lan. Entre parenthèses, en tant que père, il faut être très, très, très proche de tes enfants. Il faut écouter les enfants parce que mon premier garçon, il a 11 ans. Mon deuxième garçon, il a 10 ans, 9 ans. 9 ans, 10 ans. Donc, ko ni, chaque fois, il me bip. Ɓe baaba noddete men, men nodda ɓe, men yewta. We are so very close. Men yewta e moƴƴa, moƴƴa, mo. Si ko Lagine kam mi woni kan ɗon ko fankugol, men seedata fayda. Donc, ɗum waɗi, anytime, anytime, ɓe bipay lan ka numéro goɗɗo goo ɗon, ɓe noddan mi. Ɓay mi jaɓaali ɓe jogoo téléphone. Donc, lan yewtii ɓe ka ɓe yaha e boutique, ɓe yaha ɓe ƴetta kala ko ɓe faala. Ñaameteeji ko ɓe faala kon. Kono wallahi, subhanallah. Hello. Apprenons à éduquer nos enfants, frères et sœurs. Ɓiɗɗo ma on, eto ne'a mo, Kadiatou Sow, bonsoir. Ɓiɗɗo ma on, eto ne'a mo. Ɗum ɗo ko entre parenthèse, ɗum woni waɗde, parce que j'ai profité de l'occasion comme les enfants m'ont appelé. Miɗo yewtii ɓe, si ɓe woni ɓe haaraali ka duɗal. Ok. Si woni ɓe haaraali ka duɗal, yo ɓe yahu ka boutique ɗon ɓe ƴetta. Mi yoɓay chaque fin de mois. Si ko gâteau, si ko biscuit, si ko jus, si ko ɓira, kala ñaametee. Ko woni ɓe memata ton, ko wano bonbon, ma wano chocolat, sifa ɗi piiji ɗo woni mi jaɓata. Mais tout le reste, ñaametee kala ko ɓe ƴetti, mi yoɓay par mois. Mais imaginez, wonde no waawi wonde 2 mois, hara ɓe yahanaali goɗɗum. Hara ɓe yahanaali few. Des fois, si ɓe yahanay, ko fii ɗimmooɓe maɓɓe ɓen ka janngugol. Ses amis, duɗal maɓɓe ngal ka ɓe janngata ɗon, ko ɓen ɗon ɓe yahanta, ɓe ƴettana ɓen ɗon, ɓe adda. Ɓe nodda lan kadi, ɓe wolana lan, ɓen na baaba, goreeɓe amen ɓen, famille maɓɓe on wayri addude ñaametee. Ko ɗum waɗi, min yehi, min ƴetti, min jonni ɓe. Min na, ok, ɓeyde waɗo. Parce que pourquoi ils font ça? Nous, les pères de famille, le plus souvent, nous sommes les exemples de nos enfants. Des fois, si ɗa wonde ɓiɓɓe ma ɓen ka oto, yahu ƴetta mbuuɗi. Sa yii torotooɗo, ƴettu mbuuɗi, jonna ɓiɓɓe ma ɓen, inna ɓe yahu ɓe jonna. Jennoyi kaarijo ɗa, va donner à telle personne. Ou bien tu payes du pain, wano 20 pains, 20 morceaux de pain. Tu donnes à tes enfants, inna, allez distribuer ça. Yaha wano takko market ni, vers les soirées, par exemple, wano Enco 5, Symphonia, ces lieux pareils. Inna ɓe daroɗa ka travaux, inna kamɓe ɓe, yo ɓe distribuer. Eux-mêmes, ils vont aller le faire. Donc, c'est comme ça que tu vas apprendre à tes enfants que vraiment que ko moƴƴi no waɗee. Ils vont le faire. Est-ce que tu vois? Et puis, des fois même, quand nous sommes ensemble, si ɓe yii neɗɗo yummiraawo ni no, hara meɗen ka oto meɗen yawde doyi, won surtout wano sens interdit, ɓe yii wano yummiraawo ma neɗɗo tampuɗo, ɓen na, "E baaba," ɓen na, "Baaba, ndaare woyi, ndaare ɓee ɗo, ɓee ɗo ko sonjiiɓe ni, on okkortaa ɓe hay fusu." Min na o en okkoray ɓe. Hara goɗɗum, hara min, min tigi mi anniyaaki koy ma hara mi yaali on tigi. Ɓen na, "Baaba, on okkortaa ɓee ɗo, ɓee ɗo, baaba, he ɓee ɗo no tampi." Mi gaara, mi ƴetta mbuuɗi min na hin yaw jonnaaɓe. Donc ça, c'était une entre parenthèses. Ɓiɓɓe meɗen ɓen, si en éduquii ɓe une très bonne éducation, wonaa jawdi ndin, c'est l'éducation avant tout. Ko heɓataa kon, ta añan ɓeyngu ma, ta añan ɓiɓɓe maaɗa ɓen. Il faut être très proche de tes enfants. Il faut être très proche de ta femme. Fii honɗum, sa ɓadaaki goɗɗo, a waawataa anndude ko woni e makko. Tu ne peux pas, a waawataa anndugol ko woni e makko. Hay gaño ma, wonaa ya dogu mo. Gaño ma on tigi, wonaa ya dogu mo. Ko ya ɓatto mo. Parce que si a ɓattike mo, ko ɗon ɓurata anndude pewje makko ɗen. O waawanaa ma huunde. Oui, Bella, bonsoir. Kadiatou, comme depuis l'Angola, bonsoir tout le monde. Est-ce que on faami? Kono si tawi woni ɓiɓɓe maa ɓe an ko accee huunde, waɗu huunde kaari, huunde kaari, tawa ko accu a bu'i, accu a soofi, accu a ɗum ɗo. Donc, y a de ces pères de famille, ko ñaande tun, ko woni wo ko ñaaɗugol, ñaaɗugol. A hulɓinay ɓiɓɓe maa ɓen, tawa si ɓe faalaa yo on yewtu, on waawataa yewtugol. Fii honɗum? Parce que ɓe suusataa ma. Ɓe suusataa ma. Oui, Mariam Anvers, how are you? Ɓe suusataa ma. Ndaara e ɓeyngu maa, si tawi woni ko woni ko ñaaɗugol, a ñaaɗay tun, a ñaaɗay tout le temps, tout le temps, yawoyay haa o hule, tawa hay si mo faalaa yo on cause, vous pourrez pas. Parce que fii honɗum? Parce que haray o suusataa ma, a hulɓinii mo. Est-ce que tu vois? Donc, ça c'était une entre parenthèse. Maintenant, essayez de partager la vidéo. Bintou Diallo, thank you. Essayez de partager la vidéo parce que aujourd'hui, c'est une autre vidéo très importante parmi les autres vidéos. Parce que o vidéo ɗo, o nafay en fow men. Wano les vidéos précédentes, c'était des vidéos qui s'étaient ciblées. C'était des vidéos ciblées. La fois passée, c'était des vidéos ciblées. Mais cette vidéo, ça nous concerne tous. Fii ɓe jombaali ɓen, maa ɓe jombaaka ɓen. Parce que ko ɓen non ngasa wiyetee no ɓuri ɗuuɗude. Donc, quand eux, ils regardent la vidéo, ɓe waaway vraiment anndugol quelle est la personne, comment est-ce qu'il faut repérer la mauvaise personne pour éviter de ne pas rentrer dans le piège, pour éviter de tomber dans le piège, que tu sois femme ou homme. Donc, comme je le disais, la femme, elle nous a dit que vraiment, o weltanike en, en fow. Elle a vu les commentaires, elle a écouté ce qu'on a dit. Donc, son mari vraiment, anndi he, si goɗɗo waɗii ma goɗɗum, o habbike gere, o habbike sonko, a geraali, a waɗaali sonko, o hersay. Ko ɗum mi wonannoo nden ñande, même sur la vidéo. Min ni dimo, dimo. Si tawi tun woni hara ko dimo, si woni tun o waɗii ma goɗɗum, il est reconnaissant que, il est conscient qu'il t'a fait du mal. A ƴetti on mal ɗon, a fanki, a ñoƴƴi buɗe, a wowlanaali goɗɗo, a fanki comme si rien n'était, hara ɗa moosude ga, mais en attendant hara tawa hara ɓernde ma nden hino sumude. Tu l'as pas réagi, a hollaali mo few. Si ko dimo, hara a tampinii mo, hara a sonjii mo. Parce que à partir du moment si tawi woni a sonku ma yennuɗa, on sonka e haɓon ɗon polon palan no ɓernde makko nde ngal ngal ƴawa, tawa fini, so hatta kadi janngo, il va répéter les mêmes erreurs. Mais la femme, elle a pris ses hauteurs, ses pris ses ailes pour prendre de la hauteur. O ƴetti gabitaaji makko ɗon, o wiiri dow, au-dessous de son problème. Elle me dit de vous dire, de vous remercier infiniment, parce que nafii mo moƴƴa. Si wonaa ɗum, no lutti ɓay kanko tun nu, o yaltayno ka foyer makko, o yaha, o acca ɓiɓɓe makko ɓen ɗon, ngasa, si ino gasa, son mari va épouser la femme, sa servante qui l'a engrossée là. Donc, o ninsoya tawa gayni laawaade, tawa gayni laawaade. Donc, à cela, enen kadi en weltanike mo, le fait qu'elle a eu confiance en nous, de se confier, hein. Je ne suis pas seul, vous n'êtes pas les seuls. Il y a plein de gens qui conseillent. Il y a plein de gens qui donnent des conseils partout. Il y a des coachs aussi. Mais si woni o ari sur la toile pour nous expliquer son problème, vraiment d'essayer de voir le peu que nous pouvons pour l'aider, vraiment, haray ça, c'est vraiment salutaire. Enen kadi en weltanii mo. Déjà, o fuɗɗike heɓude nafoore. Donc, comme je l'avais dit la fois passée, notre objectif, c'est quoi? Na enen woni solution. Ko Allah woni solution. Mais nous, nous allons faire le mieux possible pour ouvrir les yeux des gens afin que nous puissions avoir au minimum 10 foyers. 10 foyers qui sont réunis, bien réunis, hara ko wonnooɓe ayɓindirde, wonnooɓe waɗde guerre, mais tawa maintenant vraiment tout va bien. C'est ça notre objectif. Si en woni sabu Allah moƴƴini 10 couples d'ici la fin de l'année, min on haray, min wo onon wo haray, nos objectifs sont atteints. Parce que c'est ça l'essentiel. Oui, bonsoir, Binta Ba, tokara nenan. Ye, oɗon non ko tokara nenan tigi. Fatoumata Binta Ba, waaw. Nene, mbeɗen hiwro on ɗon. Ibrahima Bari, bonsoir. Bonsoir tout le monde. Tafsir Sow, mon ari. Donc, nous allons revenir sur notre thème d'aujourd'hui. Le plus souvent, quand nous voulons épouser une femme ou nous voulons être épousés, le plus souvent, ko jawdi ndin, ko rewɓe ɓen ko jawdi ndin ndaarata, e worɓe ɓen kañum kadi ndaara ŋari debbo on. Donc, patientez, excusez-moi, hein. Faamaali. Excusez-moi, hein, mon téléphone là, man, man, ah oui, ça. C'est même pas. Voilà. Voilà, c'est bon. Fatoumata Julde Bari, bonsoir. Donc, quand nous les hommes, nous voulons épouser une femme, men tefata anndugol si tawi woni famille on no kelɗi, tefata anndugol ko si ko honno jiwo on si mo kelɗi, si tawi tun mo laɓa ukko, maa ɗun a debbo on ndaara kaarijo no mari jawdi, o ukko, famille on ndaara mo mari jawdi, ɓe ukko, hara ɓe tefata anndugol o no feewi, o juulata, janngata, jikku moƴƴa, famille on kelɗa, wona halal. Donc le plus souvent c'est ça. Mais non, no woodi de bonne famille, par rapport no woodi ben de bonne famille. Tawi si a wiɗa faala on ti ko laɓa ɓen ne ɗo ñet, nokku goo mais ɗo on ñet. Y a aussi de ces bonnes familles, parce que dans les familles, ɗen anndi ko ɓuri kon, ko ɓuri kon, wonɗen e yewtude fii mum. Mais no woodi des familles, elles sont tellement super bonnes, elles sont tellement super bonnes, ko an tigi si woni haa a heɓi chance, a yehi a jombi ka maɓɓe, a addi ka maa. Sago maa kala mo yiɗa no faala ɓeyngu, ko ya inna yahi ka kaarijo en. Sa yehi ton a heɓay, parce que min gila mi jombi oɗo, vraiment tout va très bien. Vice versa. Donc, nous qui voulons se marier, tous les hommes qui veulent se marier et toutes les femmes qui veulent se marier, il faut faire toujours attention. Parce que jombuɓe e jombaɓe ɓen kam, ɓen ɗon kam gasi jooni. Ko tawnuɗaa ton kon wo, ko ɗum ɗon wonɗaa mannoraade jooni haa ñande Alla de ko saati wo. Donc, comme je le disais, les hommes, les sept hommes qu'il ne faut pas épouser. En attendant, je vais voir vos commentaires. Je voudrais voir vos commentaires et surtout partager la vidéo. Partagez la vidéo. D'accord. Avant tout, d'abord, je vais recommencer en ce qui concerne pour le respect. Voilà. Ko wiyetee kon teddungal. Si tu veux, si ɗa faala yimɓe ɓe teddine, tu veux que les gens te respectent. Si tu veux même que tes, pardon, que tes ennemis te respectent. Hiɗa faala fof yo teddine, hiɗa faala yimɓe ɓen fof yo teddine. Qu'est-ce qu'il faudrait faire? On va commencer par ça pour terminer les autres. Hiɗa anndi ko ko wiyetee teddungal, hiɗa anndi ko ko wiyetee teddungal. Pullo Fuuta wi'ay, "Min kala ko alaa teddungal, mi faalaaka. Kala ko maraa teddungal, mi faalaaka." O anndi Pullo Fuuta no meeɗi yewtugol ɗum. Ko non le kadi woniri. Kala ko tawi alaa teddungal, wota a meemu. Jaɓee nafoɗon, jaɓu sokkoɗaa. Ɗii ɗoo ɗiɗi non ko gootun ɗi firi, kono maanaa on wonaa gootun, yiidaa yaadaa few. Ɗun ɗaa ko ko mari teddungal, ɗun ɗaa ko ko wondi e yawre. Jooni non mo kala e meɗen ino hatonjini e teddungal, no hatonjini e teddineede, no hatonjini e teddugol, teddingol yimɓe ɓen. Parce que c'est ça avant tout le respect. Si a fotti e goɗɗo tawi a anndaa mo, hiɗa haani mo teddinde. Parce que kono teddinirɗaa mo kan kadi ko non o teddinirta ma en retour. No teddinirɗaa on tigi ko non o teddinirta ma. Naa non fii si ɗa anndi on tigi. Jooni non ici, si tawi woni jooni ɗa faala yimɓe ɓen e teddine ma, yimɓe goo no yawino ma. A faalaama jooni ɓe teddine few. Ko honɗun waɗata? Avant tout, wi'uɗen, il faut éviter les commémorages, les fréquentations. Ñande woo ka yimɓe ɓen, an hiɗa yaaka tun lume lume ka yimɓe ɓen, o yi'ii lan, o yi'aali lan. Ko honno yimɓe ɓen teddiniray ma? Si tawi wonde ñande woo ñande ɗa ka oo ɗoo, faɓɓi janngo ɗa ka oo to, faɓɓiti janngo ɗa ka oo ɗa, tu fais un tour de rôle ka yimɓe ɓen. An a heɓataa yimɓe ko ara ka ma, an hiɗa ka yimɓe ɓen tun. Est-ce que an a heɓay teddungal? Est-ce que an a heɓay teddungal? Essaie de m'envoyer ça, les réponses là sur les commentaires. A heɓataa teddungal. An ñande woo ɗa ka yimɓe ɓen, a gaynay defugol tun ka kawtal. A iwtay golle maa ɗen tun, a yehi ka kawtal. A alaa ka juulirde, a alaa ka église, hiɗa ka kawtal, ka yimɓe ɓen. Yimɓe ɓen tawa des fois ils sont gênés de te voir chez eux. Hara ɓe gêné yi'ugol ma ka maɓɓe. Hara ɓe jeeni yi'ugol ka maɓɓe. Kono ɓay tun an ñande ñande ka maɓɓe, ñande hay si ɓe faala ñaamude, tawa ɓe suusataa wiide ma ya yahu haa ɓe ñaama. Parce que en fof eɗen anndi. E kadi le plus souvent yimɓe ɓen si ɓe yahii ka maa, wonaa ko c'est que ɓe arataa tun fii yo on fiju, ko argol humpe, ko honɗum woni ka maa, ko honno wuurirɗaa, ko honno wonirɗaa, ɓe yaha ɓe heɓa ko ɓe wowla. Voilà. Le plus souvent. Si wonaa ɗum, si tawi woni exemple, tu as tout chez toi, ko ɗaɓɓetee kon fof no ka ɓeynguure maa, ɓeynguure maa nde no deeƴi, ko honɗum ɗaɓɓataa ka yimɓe ɓen? C'est les gens qui vont venir chez toi plutôt si c'est toi qui allais chez eux. Parce que si ɓernde maa nden no deeƴi ka ɓeynguure maa, a ton ƴina egol ka goɗɗo. Tu n'as pas besoin d'aller chez les gens. Vrai ou faux? Tu n'as pas besoin. Kono si a yahi ñando ka yimɓe ɓen, ñando ka yimɓe ɓen, ɓe haaɓete, ɓe teddintaama, ɓe yi'ay o kadi kay a ono lume lumen no. C'est ce qu'ils vont dire. Si ɗa faalaa teddungal, selu cuuɗi yimɓe ɓen ñande woo ñande. Il faut faire la rareté. Yo wonu haa neeɓa si yimɓe ɓen yi'a ma ka maɓɓe. C'est la rareté qui fait la valeur. Ndaare kaaƴe e jaaman. Kaaƴe e jaaman fof no fota ka Allah. Ko Allah tagi fof fii men. Kono ko honno watti si en hoccataa kaaƴe yeeyen? Fii honno? Kaaƴe ɗen koccu. En hoccataa ɗum yehen yeeyen. En yaaɓay ɗum bimbe kiikiiɗe jemma ñalorma. C'est parce que ko ɓay no ɗuuɗi. Ko ɓay no ɗuuɗi. Jaaman, nde welaa heɓude, ka kaŋŋe welaa heɓude. Si goɗɗo heɓii ɗo kaŋŋe fof, annda o heɓii kaŋŋe, ka maa jaaman, ka. Ko honɗum waɗi ɗum? Ko parce que c'est la rareté, no metti woni heɓude. Hino metti heɓude. Kala ko metti heɓude, si a hendike ɗum, a annday no jogoraa. Kala ko heɓuɗaa, tawi ko looma laama heɓirɗaa, maanaa facile heɓirɗaa, a waawataa dankaade. A waawataa jogaade, a anndataa valeur mum. Oui, bonsoir, bonsoir. Comment allez-vous? Est-ce que tu vois? Donc, il faut être rare chez les gens. Si a fréquente goɗɗo, ma hewtugol ma ka makko, e comment ça va, mi arno humpitagol ma, mi yehi, tu sors. E a yehi, mi yehi, voilà. Il va te respecter, la personne va te respecter. Kono si a ari jooɗagol ka makko, joɗɗa ka makko, haa tawa kanko tigi, hara il veut être en intimité, soit avec sa femme, soit avec ses enfants, hein? Soit il fait faire des trucs que il veut pas que tu saches, ma il veut manger, hara ñiiri makko ndin ɗuuɗa, hein? Son repas n'est pas beaucoup. Tawa mo faala ñaamude hara yonata, maare ɓeyngu makko tigi faalnoma an ya yaltu, parce que ñiiri ko marani moodi makko kon yonata. Sago makko non ko a yaw heɓa jonna, o ɓannana moodi makko ñiiri makko ɗin o ñaama. Jonna si ɗa jooɗi ɗon tun ɗa wala walanno ka tande, ka salon oya. A heɓay respect. A heɓata respect. Tu know, a heɓata respect few. Donc, il faut se faire rare. Tu évites de fréquenter les gens. Ɗimmun ɗum, il faut éviter les amis. Je le dis bien, les amis. Aaden ɗuuɗuɗo goreeɓe. Aaden ɗuuɗuɗo goreeɓe. O waɗata fus. Heɓata teddungal. Fii honɗum? A wi'a ɗo ɗa mari goreeɓe guluuji guluuji, haa haaju ma yana e maɓɓe. Si a heɓii ɗo goreeɓe embere sukundu hoore ma nden, hara ko ɗum marɗa, woni ko Facebook, woni ko TikTok, woni sur tous les réseaux sociaux, woni ka quartier ma, ma ka yarɗa o ko waawa caw. Hara no ɓuri sukundu hoore ma nde ɗuuɗude, tellement tes amis sont nombreux. Si woni haa haaju ma yani e ɓee ɗoo, ko ɗon anndata si ɗa mari goreeɓe, si a mara goreeɓe. Ko ɗon anndata est-ce que tu as des amis ou si tu n'as pas des amis. En fof eɗen anndi comment ça se passe. Donc les amitiés, ko ɗuuɗi kon, il faut éviter. Il faut éviter les amitiés. Ndaaru goreejo gooto, ma ɗiɗo, ma tato, hara vraiment c'est des hommes sincères ou bien des femmes sincères. Tawata si a waɗi goɗɗum, si welataa ɓe, ɓe wowlante en face. Ɓaawo ma, hara ɓaawo ma ko ɓe sauvegarde honneur ma on, hara ko ɓe wonu sabu ɓe walla ma ɓaawo ma. Ko ɗum waɗi si Pullo Fuuta wi'i, wo giɗo ma ko ɓaawo ma, na yeeso ma. Et puis kadi, le plus souvent, les gens qui chahutent, qui chamaillent avec toi devant toi, ɓe yiɗaa ma. Sina ɗum goreejo ma tigi, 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 ko wowlunoo ma goonga. Et puis déjà e goreejo ma tigi, tigi, yiɗɗo ma on tigi, tigi, fada karan fottirton. Kala c'est un vrai ami sincère, karan fottirton. C'est pourquoi hatta fotton. Parce que kala goonga ko o yi'i e hoore ma, o wowlay. Kala fenaande ko o yi'i e hoore ma, o wowlay. Et c'est ces gens-là qu'il faut accepter comme amis. Mais anndi enen hannde, ko si tawi woni a fijira on tigi yeeso makko, jalanaama on tigi, nous, c'est ce qu'on prend comme ami. Anndaa wonaa ɗum. C'est pas ça l'amitié. Ko e ar wowlana on tigi, ah, mon frère, mon ami, Woni ko jiwo, woni ko gorko. Ah, vraiment, miɗo mari o ɗum ɗo, no mami e kaari, exemple, men haɓi. Meɗen haɓi ni e ni, ni e ni. Sifoɗa haa o gayna, wanna, "Hey, mon frère, mbari a mara goonga. Ɗo non a mara goonga few." Si tawi kono wirniɗaa lan non, tigi taw o ŋalɗa taw. Oy nayi a mara goonga, ko an ɗaɓɓiti mo, o alaa ɗo. Toi, t'es mon ami, t'es mon frère, mais a alaa goonga. C'est ça un ami. Kon ɗon goreejo ma on. Kono si tawi woni ton ami, tout ce que tu fais, si a tooñi yimɓe ɓen, himo ɓaawo ma. Si a janfike yimɓe ɓen, il est derrière toi. Tu voles les gens, il est derrière toi. Oh, c'est un ami? C'est pas un ami. Moɗo na goreejo ma ni. C'est pas ton ami. Few, few, few. Goreejo ma on, min ma, chaque fois haray on fottata, tout le temps, on fottata. C'est lui ton ami. Donc, troisièmement, il faut se faire rare. Il faut se faire rare. Si tawi woni ka quartier ma, d'abord, il faut te faire rare. Sa rewi ɗo bimbi kiikiiɗe rewruɗaa. Ka rewɗaa ɗon bimbi, ta ɓen ɗon yi'e kiikiiɗe. Il faut passer de l'autre côté. Tu te fais rare. Des fois, les assemblées, il faut te faire rare. Des fois, de ces baptêmes, quand il y a de ces baptêmes, des fois, il faut se faire rare. Yimɓe ɓen inno, "Ah, men yi'aali kaari, on n'a pas vu telle personne." Voilà. Ko ɗon anndoto ƴaka hari ɗa arde. Tu venais, par exemple, tu venais des cérémonies. Tu venais de ces mariages, de ces baptêmes, tu venais. Maintenant qu'on t'a pas vu, ɓe lanndoto, "Hi, où est telle personne? On l'a pas vu." Voilà. A fuɗɗike heɓude valeur, parce que ɓe watti lanndaade fii ma. Kono si tawi woni du 1er janvier au 31 décembre, kala cérémonie ko innete, si ko cuule, hiɗa ton. Si ko mayde, hiɗa ton. Si ko ƴawkeyngu, hiɗa ton. Si ko sadaka, hiɗa ton. Si ko dennabo, hiɗa ton. Si ko mariage, hiɗa ton. Kala ka yimɓe mooɓoto ɗiɗo tato, hiɗa ton. Ko honno heɓirta teddungal? Ma sœur, mon frère, ko honno heɓirta teddungal? A heɓay teddungal? Heɓataa. Si tawi wonɗo woo yi'ete à tout moment et partout, a heɓataa teddungal. Déjà ɓe wi'a kaarijo ko haylotooɗo, kaarijo o jooɗtaako, ka yawɗaa on fottay. Heɓataa teddungal. Quatrièmement, c'est ça, awa ko ɗoo non. Quatrièmement, il faut dire la vérité aux gens. Que ce soit ton papa ou ta maman, dis la vérité aux gens. Ko honto non anndata hin que tu veux être véridique, ko ya fuɗɗoro yumma ma taw e baaben ma taw. Tawa si hay si yumma ma e baaben ma, entre ton papa et ta maman, s'il y a des petites disputes, yo taw hara c'est toi qui vas gérer, pas un autre, ou bien un imam ou quoi que ce soit. Yo taw hara tu es la personne, ɗum non woni ko a paykun, woni ko a njano, yo taw tun hara vraiment hiɗa anndi ko waddi ɓe kon, tu vas gérer entre eux. Jogoɗaa eeso kewal. Jogoɗaa eeso kewal. Entre ton papa et ta maman. Ɗon taw fuɗɗortoɗaa. Si tawi woni ɓe haɓi, hara vraiment tu vas gérer. Haa baaben ma kamɓe tigi ɓe ndaara ɓe tawa vraiment tu es un homme responsable, tu es un homme véridique. Yumma ma kadi la même chose. Ayyay, mi innataa ɓe haɓataa dey, mais si ko tawnde ma ɓe haɓataa. Parce que ɓe anndi si woni ɓe haɓi, quand il y a des problèmes, ɓe hersete. Wota a nanu, hiɓe haɓi, hiɗa ɗon, hiɗa ɗon. C'est impossible, jaɓataa. Ɗum ɗon hara c'était deux parents. Jooni non, si tu as pu faire ça entre tes deux parents, ton papa et ta maman, mon frère, tu peux pas dire la vérité aux gens? Ma sœur, a waawataa wolangol yimɓe ɓen goonga. Hay si yimɓe ɓen añete, hiɓe añe. Wola yimɓe ɓen goonga. Ɓe wi'a hiɗa ñaaɗi, que tu es trop sévère. Kono hara ɓe anndi a wowlay goonga. Ma o hara ɓe anndi hiɗa ɓutti. Ɓen na he, o no ɓutti, to memmin o, so memmini o, ko fettere ni. Si yani eeso kewal, o eesay ngal. Voilà. Kono si tawi woni a wowlataa goonga, yewto lan si a heɓay teddungal. Une personne qui ment n'aura jamais de valeur. Parce que quand une personne te ment, on sait, tu seras heureux à ce moment. Mais quand ça va passer, quand tu essaies de réfléchir, tu vas te dire non, non, non. Moi-même, j'ai fait l'erreur, mais le monsieur là, ou bien la femme là, non, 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 elle m'a menti. Ça, c'est pas vrai, elle m'a menti. Donc, a hutoto on tigi. Vaut mieux accepter la vérité pour que les gens te détestent. Si a waalike a ɗaanoto, tu vas bien dormir. Kono si tawi woni ko a fenoowo, a wowlataa goonga, hay goɗɗo fottuɗaa yimɓe ka tarawoo ɗon ndaarondirde, a sikkay tawo ko goɗɗum waɗɗaa ɓe. Hara fus a waɗaa ɓe sinaa fenaande maa nden. Il faut être véridique. Si goonga kan foti e fello, he, wowlu ka. Goɗɗo alaa ma faggude ɓuri neene ma e ben ma. Goɗɗo alaa ma faggude ɓuri, goɗɗo alaa ma faggude, no, goɗɗo alaa arde ko waawi ko wowlugol innde ma, wola bonna innde ma. Ko ɗum yimɓe ɓen waawi. Ko neene ma e baaba ma waawaali waɗangol ma kon, yimɓe ɓen waawantaa ma ɗum. Les gens ne pourront pas ça pour toi. Yumma ma, ɓe sowike ma lebbi 9, balɗe 10, ɓe bamba ma, ɓe danko ma, piiji ɗin 9, 10 ka ɓaawo maɓɓe. Ɗi fof majji ka ɓaawo maɓɓe, fuɗɗorata ko nder reedu maɓɓe taw, waɗa piiji ɗin fof nder ton haa yalta. Ara ka ɓaawo maɓɓe, waɗa ɗon kadi ko faalɗa, iwa jippoɗa e ɓaawo ngon kadi. Ɓe yangoda e ma haa kadi njanɗa. Ko ɓee ɗoo waɗanaali ma kon, yewto lan si goɗɗo goo no waaw ma waɗande. Si tawi woni goɗɗo waawi waɗande ma ko mawɓe maɓɓe waawata ma waɗande, hara ko tawde kamɓe mawɓe maɓɓe ɓe alaa feere mum. Si wonaa ɗum, ko woni plus important ko goɗɗo goo waawata jonnude ma ɗum ɓuri mawɓe maɓɓe. Donc, il faut dire la vérité. Il faut être véridique, quel que soit, wakkiɗo haɓida e jama on. Wakkiɗo haɓida e jama on, mais il faut dire la vérité. Ɓen no kaarijo no ñaaɗi, mais il dit la vérité. Par fini, en fin de compte, les gens vont t'aimer. Yimɓe ɓen ɓe yiɗoyte. Kono si tawi woni ko a hewta tun ɓen na, "Eh, Fanke o ari. Taisez-vous, elle est là. Taisez-vous, il est venu." Haray nafa honɗum an wuuranɗaa? Si tawi woni wowlete jale, fiƴe jale haa hewta, gunndooji ɗin wowlete haa hewta, une fois que tu es là déjà, tout le monde se tait. An tigi ara na, hari ko mi wonɗo ñowde ne? Hari o ñoway lan woni? Parce que tu es ébahi, ɓe anndi ko a fenoowo. Donc a ari tun ɓe fanki. Oui, Kadiza Rayna Ba, bonsoir, comment ça va? Donc, si a wowlataa goonga, c'est impossible. Cinquièmement, si ɗa faalaa teddungal, si ɗa faalaa teddungal, jowaɓun ɗun, gollan hoore maa. Gollan hoore maa, wonɗaa debbo, wonɗaa gorko. Gollan hoore maa so very hard, so hard. Il faut travailler dur si tu veux que les gens te respectent. Rento e piiji ko yimɓe jeyi kon. Rentoɗaa ko kala ko goɗɗo jeyi, rento. Yondinoraa e ko wonɗaa heɓude kon, tu travailles dur. Yondinoraa e ko wonɗaa jeyɗaa kon. A wona e dimo. Si tawi ko a doomoowo, a heɓata wonta dimo. Ndaare tun, hiɗen suti ko fewndi ko wona Afrique. Par exemple, en yi'ay ɗon, wona exemple, mi wolta innde gooto, mais waɗa ka gouvernement e ka opposition, a yi'ay wonde opposition, des membres de l'opposition, ɓe critique gouvernement on haa, en fin de compte, ɓe yaha kadi ka opposition. Ɓe wona ka opposition, ɓe critique opposition, gouvernement on haa ñande goo tun kadi yi'a kadi ɓe arti ka mouvance. Donc, si ɓe arti ka mouvance kadi, ko kamɓe kadi, ils occupent les mêmes postes à l'opposition, ils occupent les mêmes postes à chose, comment on appelle, à la mouvance. Est-ce que ɗa faamude? Fii honɗun? Parce que si ɓe fenaali, ɓe ñaamataa. Si ɓe yiltaali mukke, ɓe ñaamataa. Si ɓe naataali ɗaa, ɓe wulla yimɓe ɓen, ɓe ñaamataa. Oo ɗoo ko dimo nii. Aroowo metta paɗal goɗɗo haa gayna si o heɓa ko ñaama. Oo ɗoo ko dimo. C'est un homme digne ça. Wowla ɗum ɗoo hannde, wowla ɗum ɗoo janngo. Hannde mo, il est avec ses amis. Quand il est avec ses amis, il insulte ses ennemis. Et quand il est avec ses ennemis, qui sont redevenus ses amis, il insulte ses anciens amis. Oo ko dimo nii. O naa dimo. Si tawi woni a alaa e gollude, ko honno wonirta dimo? Si tawi ko a doomoowo, ko honno wonirta dimo? Prenez l'exemple très frappant. Sa ari a fotti e torotooɗo ni. O inni, "Eh, fi sabilillah," o fuɗɗi ko yurminkinaade, "Eh, fi sabilillah." Si tawi a anniyaaki mo okkorde, kono ndaarirta mo. Aɗa ndaara mo, aɗa edde mauvais regard. mauvais regard ndaarata mo. Ka, un mauvais regard, ko ɗum non ndaarata mo. Parce que wela. Si ɗa anndi non kadi goɗɗo emo toro tun, emo toro tun, emo toro tun. A hayna mo tun, inna moodi o yan ko fuu saaqini. Huunde waɗa mo hela, il n'a rien. Regarde, il quémande. Ko no heɓirta teddungal? Il faut travailler dur. E kadi ko heɓata kun, c'est pas obligatoire ko ma ɗuuɗa. C'est pas obligatoire ko ma ɗuuɗa. Kono ko heɓuɗaa kon, hey, jippin barki e ɗum ɗon, toroɗaa Allah, yo Allah waɗane barki e ɗum ɗon. Si ɗum ɗon barki, c'est ça l'essentiel. Hara miilaaka ko woni e juuɗe yimɓe. Arsike, hino wayi wa si dabbunde hewtii, dabbunde mango. Goɗɗe ɓenda ɗen ɗon, acci ɗe ɓendude ɗen, ko ɗen ɗon a tetteede ƴakke. Hikkora non, ɗe fow ɗe ɓendidataa ɲande wootere. Donc c'est la même chose que la vie. Dieu nous a tous créés. Chacun a sa chance au moment venu. A artoto heɓa woɓɓe goo. Woɓɓe goo hara ɓe tampi. Ɓe heɓoya an kadi hara a tampi. Ko non yaarata. Wota yii ko goɗɗo jogii miileɗaa. Miile ko jeyɗaa kon. Si a miilaaka ko jeyɗaa kon, yiɗɗaa ko jeyɗaa kon, a heɓataa teddungal. A heɓataa teddungal. Ngal rewruɗaa, a heɓataa teddungal. Si tawi woni ko a yaw doomoya ka yimɓe ɓen, ko no wi'irta teddungal? Ko si tawi kawtal ngal ɓe defi haa ɓe gayni ɓen, na, "Monsieur Diallo, are ɲaame, Monsieur Sow, are ɲaame." Tawi ko ara ɲaama, ɲande o ɲande ara ɲaama, wonde ɓe haɓa e noddugol ma. Parce que tu travailles pas. Ndaaru neɗɗo si woni o okkay, neɗɗo si o okkay, yimɓe ɓe fof teddinay mo, min naal ɓe yiɗay mo, kono ɓe teddinay mo. C'est ça le respect. Donc, sixièmement, wi'ɗen si ɗa faalaa ɓe teddungal, wota a wowlu ko woni woo. Wota a wowlu ko woni woo. N'accepte jamais de dire tout ce que tu veux ou tout ce que tu vois. Yi'u goɗɗi excuse aji ɗi feƴƴa. Yi'a faamina a yi'aali. Yimɓe ɓen ɓe sikka a yi'aali, hara a yi'i fanka, on ba hunduko maa kon fanka. Kono si tawi woni an ko yi'uɗaa woo ko yi'uɗaa, ko yi'uɗaa woo ko yi'uɗaa, a wowlay. Ko honno heɓirta teddungal? A heɓataa teddungal. Septièmement, wota jaɓu yahugol ka a yiɗaaka. Ma sœur, mon frère, kala ka annduɗaa yimɓe ɓen ɓe faalaaka ma, wota yahu. Wota yahu few. Kala ka annduɗaa yimɓe ɓen faalaaka famille ma on, wota a yahu. Partout où ta maman ou ton papa ne sont pas les bienvenus, wota yahu ɗon. Ko ɓe mari woo, ko ɓe mari. Quelle que soit la relation que tu as pour ces gens-là, il faut pas aller. Si ta maman et ton papa ne sont pas les bienvenus sur une table, dans une concession, dans un lieu, mon frère ou ma sœur, wota yahu ɗon. Si tawi ko ala, si ko a dimo, wota yahu ɗon. Ko bambi yiira ɲale. Ka, tu peux pas m'aimer et détester mes parents en même temps. Et tu ne peux pas aimer mes parents et tu me détestes en même temps. Tu deviens tous nos ennemis. Hay neene gooto ma, hara ko neene gooto ma on tigi taw, na hay même tes parents. S'ils ne sont pas les bienvenus sur une table, wota yahu. Voilà. S'il s'agit d'un problème, ɓe taw hara vous réglez les problèmes, les hauts et bas, parce que en fow ko en bani Adama, chacun de nous a ses erreurs. Chacun de nous a ses erreurs. Gooto e men timma. Mais quand il y a des problèmes, essayons de régler les problèmes entre nous avec respect, avec dignité. Mais si tawi woni neene gooto ma, ma ben gooto ma, il n'est pas bienvenu. Kono a yahanta ɗon. Fii ɗaɓɓugol toɓɓe, ka yiltugol mukkal. Pour faire quoi? Kala sikkude hin, si an a détachike jooni, si tawi woni ɓe añi ben gooto e ma ɓen jooni, an a détachike a weldi e maɓɓe. Kadi a sikkude heɓay teddungal ɗon. Tu ne pourras jamais l'avoir. Impossible. A heɓataa teddungal. Parce que déjà hara an woni pion maɓɓe. Ko an ɓe utilisata contre tes propres frères, tes propres frères. Ou bien on t'utilise contre tes propres parents. Voilà. Et il ne faut jamais accepter de ça. Il ne faut blaguer jamais avec ça. Là où ton papa et ta maman ne sont pas les bienvenus, mon frère, ɗon on wota tippu ɗon. Ko ɗon weli woo, ko heɓotoo ɗon woo, ta tippu ɗon. Septièmement, il faut respecter les gens. Teddi yimɓe ɓen. Hay gaɲo ma, si on fotti, teddi mo. Ton pire ennemi, sa fotti e makko, ta yawo mo. Sa yawike mo, a jonni mo occasion no yawora ma. Si a fotti e gaɲo ma on, hara ko gaɲo ma on ɗa yewtude fii mo, naa fii giɗo ma, il faut le respecter. Hay si tawi woni o waɗi ko welataa ma, lui, il a fait quelque chose qui te plaît pas, keep quiet. Keep quiet. Fanku bude, tu utilises le silence pour le tuer. O giɓo anndude ko honɗun ɗa, qu'est-ce que tu imagines dans ta tête? O miijoo ɗun ɗon, ɗun ɗon o joua ka hoore makko kanko. A yi'ay so yawoto ma, hay si mo waɲi ma, o yawotaako ma. Parce que sa jonni goɗɗo occasion yo yawo ma, o yawo ma. Ka, ko ɗun en fof wi'eten. Pullo Fuuta wi'i wo goɗɗo ko wuji, wo ko wuji kon ko ɗun ɗon o luuɓata. Ka, sa wuji ka parfum, a yalta tun ko ɗun ɗon uurata. Si ko tawi kadi ko wonaa ɗun ɗo kadi uuriɗaa, waɗɗaa e ma. Si ɗun kadi a yalta tun kadi ɗun ɗon kadi luuɓa. Voilà. Ka waɗɗaa hoore ma o ko ɗon yimɓe ɓen waɗa e ma. Il faut éviter. Ka mawɗo ma on wonaa ɗon, il faut éviter. Ka o respectaaka ɗon. Sino faalaara ko honɗun won ɗon, yejjitu. Neuvièmement, wi'ɗen ko wi'etee kon giggol. Anndi giggol, giggol ko Alla waɗata. Giggol gooto e men maraa feere, si a yiɗii goɗɗo, a alaa feere, ko maa yiɗaa on tigi, ko goonga. Ko ɗun waɗi hiɗa yiɗa goɗɗo, hara kanko o yiɗaa ma. Ko parce que naa an waɗi giggol ngol gaa, si ko an waɗunoo giggol ngol, si laaɓanii ma mo yiɗuɗaa on yiɗaa ma, a ittay. Ka, si laaɓanii ma ɗoo jooni, neɗɗo mo yiɗuɗaa on, o yiɗaa ma, si ɗa waawnoo ittugol giggol ngol ngol, a ittay. Foo de hara a yiɗaano mo an kadi law, mais si tawii wonii ɗa yiɗi mo, kala ko waɗu ma, a jaɓiray, accepta, tu te soumets par amour. Oui. Parce que on ne peut pas contrôler l'amour. Si a faalaaka goɗɗo, eɗen anndi a faalaaka mo, mais si woni haa hiɗa faalaa mo, tu peux pas contrôler l'amour. Jooni non, si ɗa faalaa heɓude teddungal, wota a forsu mo yiɗaa ma yo yiɗe. Il ne faut jamais accepter de quémander l'amour. Wota a toro goɗɗo yo o yiɗe. Wota a jeeju goɗɗo yo o yiɗe. Yiɗoowo ma on, o yiɗete de. Yiɗoowo ma on, je le dis, o yiɗete. Mo yiɗataa ma on kadi, o yiɗataa ma. Impossible. Nga rewruɗaa, o yiɗataa ma. Mo faalaaka ma on, ma sœur, alaa ko waɗaa haa alaa ko jonnaa mo haa o yiɗa ma. C'est impossible. En fof eɗen anndi, sa fotti e gaɲo ma jooni, a ƴetti goɗɗum a jonni mo. An tigi aɗa anndi ko no jaɓirta. Il ne faut jamais quémander l'amour. Si ɗa faalaa e teddungal ngal, il ne faut jamais. Parce que c'est ça l'hypocrisie. Hara ɗa anndi mi yiɗaa ma, kono inna ya muɲɲo ɗon. Maa miɗo anndi a faalaaka lan, a yiɗaa lan. Mi ɲoƴƴa ɗon. Naa ɗun woni giggol, a heɓataa teddungal. Si on tigi yiɗaa ma, hey, ambalu ɓernde ma nden jogoɗaa. Il faut emballer ton cœur. Ta force goɗɗo yiɗe, mo yiɗaa ma on taw yiɗe, tamballe kuy, wa'ane wa kulle jemma. Mo yiɗaali ma taw yiɗe. Ta force goɗɗo yiɗe. Si aduna on fof aɲii ma, tawi woni ɗa hiɗi hoore ma an, ko honɗun lorray ma? Si ko ɓee ɗoo jogii ɗoyngol ma ngol, kaa ko ɓee ɗoo jogii happiness ma on? Si a waalike a ɗaande ɗa, a waalike jemma, si aduna lan fof no aɲu ma, hara ɓe hutaake ma de, hara ɓe aɲe. Si aduna lan fof aɲii ma, tawi ɗa hiɗi hoore ma, ɗun ko honɗun lorray ma? Sa waalike jemma, wonaa ɓee ɗoo ɗanninta ma haa ɗaanoɗaa. Si a weelaama, naa ɓee ɗoo ɲamminay ma. Si a faalaama yawde ka yahataa ton, naa ɓee ɗoo naɓay ma. Ko honɗun ɓee ɗoo nafay ma? Ko honɗun ɓee ɗoo lorray ma kadi? Ɓe nafataa ma, ɓe lorrataa ma. Plutôt ko ɓe lorre si tawi woni a lorri hoore ma. Kono sa yiɗi hoore ma, hay si fof aɲii ma, tu t'en bats les couilles. Je le dis bien, je le répète. Ɗum wonanante kulle jemma, haya haajetaake. Si a yiɗi hoore ma, peu importe qui va te détester, on s'en bat les couilles. Haaju ma wonta e mum. Kono si a yiɗaali hoore ma, a haɓɓitike ko ma tun ɓe yiɗa ma, ma haɓɓitoɗaa ko ma tun yaha ka yiɗaaka, inna ya force tun, fii waɗugol tun naafigiyaagal, ɗumannoɗaa, hey, ɓe yiɗataa ma. C'est moi qui te le dis. Hay si ɓe waɗi, hay si ɓe huccanii ma yewtere nden, ɓe yiɗataa ma, ils ne vont jamais t'aimer. On yi'i haa hannde, je vous pose une question. On yi'i haa hannde, gaño neene mon no yiɗi on? Gaño neene mon, ma gaño baabe mon, haa hannde on yi'i ɓee ɗoo no yiɗi on? Ɓee ɗoo yiɗataa on. Ko bambi yiiraa ñale, Pullo Fuuta wo ko bambi yiiraa ñale. Mo faalaaka ma on, o faalaaka ma. Wota ɗaɓɓu ɗon giggol. Ɗum non woni ko kawtaljo ma, woni ko mo wonduɗaa e nder suudu, woni ko neene gooto ma, woni ko bappiraawo ma, woni wonɗo wo wonɗo. Essaye de faire ton mieux possible d'être strict et sévère dans la vérité. Kono kala añuɗo ma, mi wiyaali añu mo de, kono hey, ɓuttinan hoore ma. Yiɗu hoore ma. Sa yi goɗɗo, sa yi wano o sonnaajo qui est venu nous remercier, vous et moi, wondema batti o jaɓuno conseil ji men ɗin. Sina ɗum o wartotono, ma o yalta ka dewgal makko, o annda ko o waɗa. Ko fii honɗum waɗi ɗum? Fii ɓay woni ɓeyngu makko no, e moodi makko no heɓini gollo makko. Pourquoi? Ko parce que mo yiɗi moodi makko ɓuri hoore makko. Voilà. Himo yiɗi moodi makko ɓuri hoore makko. Ko ɗum waɗi si mo feeti, imo giɓi, c'est pas le mot, pardon, c'est pas feeti. C'est que ko ɗum wembi mo. C'est le mot. Ko ɗum wembi mo, o annda ko o waɗa. Si tawno hara, elle s'en bat les couilles. Parce que en fof eɗen anndi no muusi, ko goonga. Kono si c'était une femme qui se met en sexy dans la maison pour séduire son mari. Hatta ko e ɗaɓɓo, won ɗaɓɓa ka yaasi, nous le savons tous. Mo yiɗi kanko tigi, mo yiɗi hoore makko. Si moodi makko waɗino ɗum, déjà avant que son mari ne fait ça d'abord, il y a les signes. Il y a les signes de l'infidélité qui ne ment jamais. Nde goɗɗo taw no yaha haa muuto tawo, ko seeɗa seeɗa fuɗɗorta, petit à petit. Il y a de ces signes qui ne mentent jamais. Quand tu es avec ton mari ou bien ta femme, si elle te trompe, déjà, il y a de ces signes, ça ne ment pas. Hay suuɗotaako. Ko non non yaarata seeɗa seeɗa haa ñande goo nana o watti waaloygol. Voilà. Parce que a jaɓaali udditude gite ma ɗen ndaara. Fii honɗum? Parce que ɗa yiɗi mo ɓuri hoore ma. Kono si naa ɗum, si ɗa yiɗi hoore ma, malgré ɗa yiɗi mo. Mais si tawi won ɗa yiɗi hoore ma, une fois o fuɗɗike tun, a yii système ji goo ton fuɗɗike changer de makko, que ce soit ta femme, soit ton mari, a yi'ay tun annda réellement quelque chose ne va pas. An tigi a innay mo no, mon chéri, a fuɗɗike ɗo ko a woowa, ma mon cher ami, ma moodi an, hare on woowa ɗum ɗo. On woowa niɓɓugol argol haa o leer ɗo arta, hare on woowa. Hare on woowa argol ƴetta o téléphone mon tun ɗaññina mo, o hippa mo. Hare on woowa. Hare on woowa yahugol woola téléphone ka hurgo. Hare on woowa. Hare on woowa yahugol ka ɓaawo kuuru woola téléphone. Ɗum ɗo fof, c'est des choses qui ne mentent jamais. Il y a de ces signes. Pardon. Signe ɗin ɗi fenata. Kono si tawi woni vraiment a yiɗaali hoore ma, a yiɗi goɗɗo ɓuru ma feere, alaa hatta sonjoɗaa. Donc, si ɗa faala heɓude teddungal ka raɓɓiningol, teddin hoore ma. Teddin hoore ma. C'est que wa'aa wa waado, jogiiɗo waado. Jogiiɗo waado. Si ndiyan saaƴii, ɗa jogii waado maa ngon. Si ko naange, ɗa jogii waado maa ngon. Si goɗɗo arii ɗuhike ka ley waado maa, o ɗuwoto sans problème. Kono so o yehii, o accirte e waado maa ngon. C'est ce qu'on appelle le bonheur. Anndi, quand tu crées le paradis superficiel dans ton foyer, tu crées le paradis superficiel dans ton environnement, ka suudu maa, maa ka golle maa, a créé ɗum ɗon. Est-ce que haaju maa no ka yimɓe ɓen? Est-ce que haaju maa no yimɓe ko wolta ka tarawo? Haaju maa wontaa e mum. Si ɗa yiɗi hoore maa, tu as le bonheur. Si ɗa ka suudu maa, tu es dans le bonheur, ta ɓernde maa nden no ɓutti. Si a yalti ka, nde ɗa yaha ka tarawo, ɓernde maa nden no ɓutti. Si ko golle yahata, si a hewti ka golle maa, ɓernde maa nden no ɓutti. Yimɓe ɓen yiɗu ma, añu ma, haaju ma wonta e mum. Haaju ma wonta e mum. Parce que fiyan hiɗa ɓernde ma nden no ɓutti. Ko honno non ɓernde ma nden ɓuttirta? Ko sa yiɗi hoore ma. Donc sur ce, menen ga niɓɓi jooni. Il est 21 heures. Il y avait l'autre thème, les sept femmes à ne pas épouser. Donc, en aroyay fii ɗum ɗon peut-être prochainement. Peut-être demain ou après-demain, je ne sais pas. Mais on va essayer de voir. Donc sur ce, essayez de partager la vidéo. Notre objectif, ko mi yewti on kon, c'est d'aider les gens à ce que certains parmi nous, ou certaines parmi nous, qu'ils aient ou elles aient des prises de conscience, ɓe yiɗa hoore maɓɓe, ɓe heɓa paix de cœur. Ko Allah non waɗata, kono enen ɗen waawi wonugol sabu. À travers vos commentaires, surtout vos commentaires, à travers vos commentaires que vous envoyerez, yimɓe ɓen ɓe ndaaray. Parce que quand vous partagez, vous faites des commentaires aussi, les gens vont regarder. Et quand les gens regardent, ɓe heɓay nafoore e muɗum. Ɗum ɗo fof ko nde waɗiren ɗo, parce que regardez, hannde hiɗen wondi. Ko janngo, ko kiikiiɗe ɗo, kaa ko janngo bimbi, kaa ko janngo kiikiiɗe. Ɓen na ƴette niɓɓi, naɓe ka berɗe. Si en wuuri, en nafaali, est-ce que si en maayi, en hattete? Si en maayi, en hattetaake. Donc, mo kala e men ka woniri ɗon, essaye de créer un environnement de paradis pour les gens. Mais fuɗɗora hoore ma taw, et pour les gens. A heɓay teddungal. Gaño ma on ko waawi ko añugol ma. Gaño ma on ko waawi ko añugol ma. Mais o waawanaa ma huunde e nder happiness ma on, e nder ɓuttu ɓernde ma nden. Fus o waawataa. Si ɓernde ma nden ɗo deeƴii, hey, o waawataa addugo junngo makko ngon o naada ka ɓernde ma o itta ɗum. Ko añu ma o, ko añu ma. O waawataa ɗum. Jooni non an wonɗo lan ndaarude. A waawataa créegol environnement ma on tawa c'est un paradis superficiel. Ɓernde ma nden deeƴa. Yiɗa hoore ma ɓuri ko yiɗɗa ko yimɓe ɓen. Jooɗoɗaa ndaara tawa ko yanganɗaa ko yimɓe ɓen fof a soñjike, a tampi. Wi'a min kadi iwu hannde, je vais prendre soin de moi. Iwu hannde, mi yiɗay hoore an. Quand tu fais ça, mon frère, a ɓuttinay. E kadi, si a tumbi hakkunde ma e yimɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe ɓuttinay. Parce que a sonjataa ɓe. Mo ɓernde mum ɓutti, hino sonja goɗɗo. Wallahi, si ɓernde ma nden ɓutti, a sonjataa goɗɗo, qui que ce soit. Kono si tawi woni ɓernde ma nden no huɓɓi, des fois même si ɓernde ma nden no huɓɓi, huɓɓuɗo ɓernde ma ɗen nden, wona on ta victime, wona on wonata victime ma. Ko mo ɗaɓɓitaama, tefaali, ƴeewaali, fus alaa, il n'a rien à voir avec toi. Ko oya memmina ma to ara itta e o ga. C'est pour cela le plus souvent, a yi'ay gorko mo yalta bimbi, o sonjo ka golle makko haa kiikiiɗe hewta tun kadi. Mada on ina, "Monsieur Diallo, Monsieur Sow, ɓeya no maayi ɗo." Hara o jaɓɓaaki mo taw, "Ɓeya maayi ɗo, ma ɗum ɗon warni, ma ɓe facture électricité on, courant on ɓe arno, ma facture ndiram ɓe adduno." Hara ɗum kasi hara ko mboyri o ittirno ka golle, mboyri o ittirno kooƴe ka golle makko. Ko moni ton kon, o ɗaɓɓi oto haa o ronki, o sonjike ton haa o ronki, o hewti tun a jaɓɓorii mo facture courant. Ene, ko hatta o itta ko moni kon e ma. O ittay. Kono plutôt si tawi woni jooni a accii haa o hewti, a jaɓɓii ko mo, si mo neldi on, a jaɓanii mo, o naati ka suudu, a walli mo, o lootike haa o gayni, a ñammini mo haa o haari, o jooɗike joɗɗon salon non yewto, lanndoɗaa mo ñallal makko ngal, kono no feƴƴi. On yewti haa on faamondiri, ƴetti a ɗon bill on, ɗon ara inna, "Monsieur Sow, heno bill on, ɓe arno ɗo bimbi, ɓe addi facture courant on." Voilà. Déjà hara yeggintinii mo ɗum ɗa fow, ko feƴƴino ko fow ñallal ngal. Sabu honno? Stress. Tama woy mon jaɓu. Que personne d'entre vous n'accepte que qui que ce soit te fait stresser. Wota jaɓu hay gooto mettina ɓernde ma nden. Wota jaɓu gooto sunna ɓernde ma, ta jaɓu gooto mettina wonki ma kin. Kala ka tawɗa teddungal ma ngal alaa ɗon, teddungal mawɓe ma ɓen alaa ɗon, hey, iwu ɗon. Pour préserver ta dignité. Ko ɗum ɗo marɗen, ko mantoren. Ko wiyetee kon ndimu. Si ko a dimo, ko ɗum ɗo mantorta. Si tawi na a dimo, a mantortaako, ma chérie. A waawataa. C'est impossible. Donc, sur ce, Haray miɗo salmina mo kala e mon ka woniri. Essayez de faire le maximum pour partager la vidéo, fii yo yimɓe goo heɓu nafoore e muɗum. Parce que aroya ñande goo, si no gasa, plein parmi vous auraient envie que je fais une vidéo. Mais tawa mi waalike mi maayi, c'est possible. Donc, hara je ne serai plus habilité à le faire. Mais il faut en profiter dès maintenant. Vous faites vos commentaires. Mi yi'a commentaire ji mon ɗin, yimɓe ɓen kadi ɓe jannga commentaire ji mon ɗin. Parce que ici, menen, en waɗde business, ko goonga. Kono e nder business men on, on va créer un petit paradis superficiel pour les gens qui ont des prises de conscience. Fii honɗum? Fii mo kala e men yo ɓuttin ka woniri. Wonɗa miskino, wonɗa marɗo, alhaali ma on no woniri, on no woniri, pour que vraiment que tu aies la paix de cœur. C'est pour cela, je suis vraiment heureux, je suis vraiment content de vous, parce que pas mal de personnes qui m'appellent, qui me parlent de vous, de vos commentaires. Pas de moi, de ce que je fais, mais de vos commentaires. Combien de personnes m'appellent, tawa ɓe woɓɓe ñan hara, ils ne m'ont même pas dit leur problème, mais à partir des vidéos qu'on a fait, à partir de vos commentaires, tawa déjà ɓe trouvé solution maɓɓe on déjà. D'autres m'appellent, ben, ah, quand ils m'appellent, par exemple, je fais la vidéo, il y a beaucoup qui m'ont appelé ici. Mais parmi eux, no waawi wonde mi noddoya woɓɓe ɓe, na hari mi ko mi noddi non kon fii mum jooni gayni laawaade. Parce que vous avez déjà en parlé sur la vidéo. Voilà. Donc c'est pour cela que je vous dis de partager la vidéo. Fii yo yimɓe goo heɓu nafoore e muɗum. Parce que no yimɓe ɓe heɓiri nafoore e mum o, ko non enen kadi heɓirten nafoore. Kala fuɗɗiiɗo moƴƴere, kala fuɗɗiiɗo moƴƴere, e wallitiiɗo mo moƴƴere nden no tabitira, ɓe fof maɓɓe ɓe fota baraaji. Donc, haray sur ce, c'est ce que je vais vous dire. Dimo ko konngol, bare ko sayre. Wota mo woy mon jaɓu de quémander l'amour au nom de l'argent ou au nom de quoi que ce soit. Ndimu maa ngun ko ɗum ɗo marɗaa ko mantora. Ndimu maa ngun. Si ɗum ɗo alaa e maa, alaa ko mantora. Alaa ko mantora. Kono si ko a dimo, si fow no jooɗii, a hewtay tun, buy immanto ma jullere jooɗɗaa. Parce que ko a tedduɗo. Hiɗa heewi ndimu maa ngun. A wattaa ko woni woo. A yahataa ka woni woo. A ñaamataa ka wonɗo woo. A wowlataa ko woni woo. Feere alaa ko maa heɓaa teddungal. Si a ñawlike, yoɓaa kadi. Kala mo ñawliɗaa, yoɓu mo. Parce que si woni kadi a ñawlike goɗɗo, he, ko a dimo, kono so on fotti tun, a waɗay ni. A ugginoto. Nde ɗa wowla, a wowla e haute voix, haa mo ñawliɗaa on hewta, so hewti tun, keep quiet. A fanka jooni. No tawa e ko heɓirta teddungal, yoɓugol ñamaale mun ɗen. Parce que si a haaldii e ɗo goɗɗo, a wi'i ɗo jooni goɗɗo ñawlan, donne-moi crédit telle somme, jusqu'à la semaine prochaine, tel jour. A yehi, a jonnitii mo mbuuɗi makko ɗin avant le jour. Est-ce que lui va pas te respecter? He will believe you. He will believe you 100%. O hooloto ma 100%. Parce que kanko haqqille makko eno ka jour mo haalduɗon on. Jooni non an yoɓitaa mo mbuuɗi makko ɗin hara jour on hewtaali. Wallahi o teddinte. Kono si tawi woni ko a yoɓu, holla kala, ñawlo kam, pardon, ñawloɗa haa gayna, holla kala bantiyaagal, a heɓay teddungal? A heɓataa teddungal. Donc sur ce, haray ko ɗum ɗo woni yewtere men ɗen hannde. On yaafoto ko paykun mon kun Bari Pellal Trading depuis Dalaba Pellal Ñeeleɓe. Haray miɗo weltani mo kala mon ka woniri. Et je veux poser une question que chacun de vous va répondre en commentaire. Ko honɗum goɗɗo waawi okkude ɗimmo makko ko tawa kanko o alaa? Qu'est-ce que tu peux offrir à ton ami que toi tu n'en as pas? Je vais voir ces réponses sur vos commentaires. Sur ce, nous allons rendre hommage à nos pères, à nos mères. En particulier nos mères. Nous rendons hommage à nos mamans. Et nous disons qu'Allah subhanahu wa ta'ala donne le paradis éternel à celles qui sont décédées ou à ceux qui sont décédés et qu'il donne longue vie et du barakat celles qui vivent encore. Car Nous qui avons nos parents qui sont en vie, en anndaa nafa neene e baaba. Si ɗa faala anndugol nafa neene ma e ben ma, yaw lanndoɗaa ɓe alaa ɓen neene, ɓe alaa ɓen baaba. Ko honɗun anndataa? Prenons soin de nos parents. C'est sur ce nous allons se séparer ce soir. Prenons soin de nos parents. Ko ben ma waɗu ma o, ko ben ma waɗu ma. Ko yumma ma waɗu ma o, ko yumma ma haɗu waɗu ma. Ɓee ɗoo, ɓe waɗanii ma ko kala ko waɗetee kon ka aduna ɗoo. Taa ndaaru ɗun, ko ɓe waɗu ma kon. Waɗan ɓe fii yaa male. Waɗan ɓe fii yaa wonu goɗɗun. Kala dankiiɗo neene mun e baaba mun, himo tampa, kono o sonjotaako, o wirtotaako. Haray sur ce, je salue tout le monde, où que vous soyez, et je prie Allah que chacun de vous, où qu'il soit, qui a des problèmes de foyer, qu'Allah subhanahu wa ta'ala vous aide tous, où que vous soyez. Kala maapiiɗo e mooɗon fii dewgal, kala yo Allah okkor mo dewgal moƴƴal. Kala mo dewgal mum boni, yo Allah moƴƴintinan mo dewgal makko ngol, si tawi woni ngal dewgal makko ɗon ko nafay ngal mo fil dunya fil akhira. Haray, je vous remercie infiniment. On yaafoto, peut-être demain on va essayer de continuer les sept hommes à ne pas épouser. Merci beaucoup et passez une excellente soirée. Bonne nuit.